Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV. Bienvenue aussi dans cette émission, l'artiste de la semaine. L'artiste de la semaine parce que, ben, on reçoit chaque semaine un ou une artiste de La Réunion, mais aussi de l'océan Indien. Aujourd'hui, l'artiste que l'on reçoit nous vient de, je sais pas, j'ai pas demandé de toute façon, hein, mais on va le demander dans un instant. Il s'appelle Daïra. Daïra. Bonjour Daïra. Bonjour. Ou lé bien ? Je suis bien, tranquille. Ah, nou avé in koz kréol avèk ou oubien fransé, moin ? Non, koz kréol. Koz kréol, ah bon, parske si ou marsh out pié nu konmsa atèr la, sa pa koz fransé avèk ou, hein ? Mais ça le fait pas, comme dit bon français, hein, ça le fait pas. Non, mais Daïra, ouais. Nou avé ou sé dernié tan in ti pé shé nou a la télé, parske nou na troi klip ki tourn in ti pé shé nou. Le premier, c'est Confiance, le deuxième, c'est Kozé Matant, et le troisième, c'est Tellement doux. Tellement doux, hein. É konbien d'tan ou lé dan la mizik alor ke nou vien dékouvèr out bann klip la, sé, parske sé pétèt ou shant dopi lontan, mé lé klip lé sorti dernièrman, koi. Ouais, ben voilà, ben c'est ça, en fait, mi shant dopi lontan, mé la, ben, na pa lontan, na in an de sa, ma voulu lans amoin dan la mizik. É la, ma komans fé dé klip é tousa. Ah, ouais. Ouais. Parske avan, ou lavé déza lé son, oubien lé son, lé album, anfin, lé son, lodio lété déza la dopi avan ? Non, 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 mi vien fé lé zodio osi. Tout a komansé alor, donk sa fé in an alor, hein ? Oui, in an, in an é demi. É le premier klip, sété lekèl ? C'était Tellement doux. Tellement doux est sorti en... En août. En août, oui, l'année dernière, hein ? Ouais. Ok, pa lontan alor, hein, à peine 6 mois. Oui, oui. Ouais, ouais, ouais. É la mizik, sa, ou la fé, ou lavé dopi lontan, sa ? Ben oui, dopi tan pti, ma touzour èm la mizik. Hein ? É apré, a 17 an, ma inskri amoin o konsèrvatoir. É apré, ben, ma voulu lans amoin. Quel endroit, le conservatoire ? Konsèrvatoir Saint-Pierre. À Saint-Pierre ? Ouais. Ouais, ouais, hein. Voilà. Ah ouais. Et donc, en conservatoire, la fé koi, le chant ou la musique ? La musique réunionnaise et le chant. Le chant, ouais, hein. É ou zoué d'in instriman ? Non, ma fé in an gitar, mé voilà, san plis. Fé mal le doi. Mi konpran, mi konpran alor. Alor, ou lé l'artiste de la semaine, ou lé l'artiste de cette semaine, hein, c'est-à-dire du samedi au vendredi, tous les jours, waouh, hein, tous les jours, waouh. É an fèt, kan ou lé l'artiste de la semaine, la, sé pou parl de ou, bien entendu, oui, puisque, bah, ou komans dan la mizik, i fo k'i parl in ti pé de ou. Mé i fo parl osi dé jan ki antour aou, lé jan ki la fabrik out odio, parske défoi sé ou ki fabrik out odio, mé zénéralman, 9 fois sur 10, sé dé jan dan dé studio ki fabrik lodio, pi pou le klip osi. Mé si nou parl de lodio, ou la anrozistré a kèl androi ? Alors, le premier, Tellement doux, ma anrozistré avèk DJ Wanted. Oui. Le deuxième avec Sonji. Ouais. Et le troisième, ma anrozistré dan in studio à Maurice. D'accord. Ouais. Ok. Donk, ou la éklat in ti pé, ou parti tès in ti pé tout le monde pou voir. Voilà. Mé sa pa demann lekèl té méyèr parske sa se fé pa a la télé. Ouais. Hein, mé Sonji, pa mal, hein. Ah, pa mal. Ah, in ti koukou a, ouais, big up. Big up Karen épi Joanne osi laba, ki rogard anou. Parc à moutons, non ? Ou dan lé o, fo monté, oui, voilà, fo monté, fo monté, fo monté dan lé o laba, ok, alor, hein. É lé klip apré ? É lé klip, ma fé le premier klip avèk Kalouk. Oui. É lé dé dernié, ben, avèk Fano Design. D'accord, alor, hein, ou parti tap dan du dur apré avèk Fano Design, hein. D'accord, alor. É ki ékri out bann morso ? C'est moi-même qui écris, qui compose, tout ça. Ah ouais, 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 ouais. É l'expérience de la vie fait que sé ou ki ékri, hein, voilà, oui, é sak ou resan ou mèm, oubien sé ou pik dé zistoir ayèr ? Non, ben, en fait, mi inspir amoin de mes histoires des fois et de la vie de tous les jours, les histoires autour et tout ça. Hein, ouais. D'accord, alors, hein. É pou komansé dan la mizik konmsa, la, hein, i fo dé jan ki antour aou, bien sûr. Èske ou té antouré oubien, a in moman doné, ou té lashé tousèl ? Non, ma zamé été tousèl. Ben, mi remèrsi déza ma fami, surtout parce que c'est grâce à zot ke mi lé la zordi. Parce que sans ma famille, sans ma maman, sans ma mamie surtout, ben, sé zot ke la pous amoin vréman dan la mizik. É zordi, ben, ma rankont in group de manager ke vréman... In group ? Non, mé sé in manager, mé... Alé tousèl form in group. Voilà. Voilà. Bah oui, alé tousèl form in group. Ouais. Franchement, ben, big up azot parce que, voilà, si zordi mi lé la, ben, sé gras azot, koi. Hein, é na David dedan, dan son manager la, lé la, koté laba, la, hein. É ke le label Smet Siro, big up Sergio, tout sa. Sergio é tout. Ah, donk fé la bann la, Sergio é tout sa, alor. Ah, lé bon. Donk, ou lé ant bone min, alor. Oui, mé bonsoir. Bonsoir, ouais, ouais, ant bone min. É donk, aktièlman, konbien morso ou néna aktif konmsa ? Ben, an fèt, la, mi néna kat déza, sink déza tèrminé. Ouais. Mé voilà, la lis lé ankor long. Dakor, sink morso, don troi klip, hein. Oui. Hein ? É ou pans sortir in album ? Oui, ben, La, mon objektif amoin, an fin d'ané, normalman, bin, mi émré fé sort mon promié album, oui. Hein ? Ouais. Un album de combien de titres, à peu près ? Six ou sept titres, oui. Six ou sept, donk i rès ankor dé ou troi pou machin, mé sa i ariv vit sa, non ? Oui, mi pans, oui. Ou lé du genre à prendre du temps à écrire, oubien i ariv vit sa ? I ariv vit. I ariv vit ? Oui, i fo k'i ariv aou kékshoz pou ékrir. I fo k'i ariv aou in problèm. Kom di kréol, in bon kou d'kongn, apré, konmsa, ou ékri. Non, mé ouais, bin, koman osi, mé voilà, moin, mi sa pa di zordi mi sa ékrir. Mi di non, bin, an fèt, mi di, té, mi anvi d'ékrir. An fèt, bin voilà, mi ékri kan mi anvi, é mi inspir, bin, kom ou di, mi inspir amoin kan ma gingn in kou d'kongn ou in trik konmsa. Bon, bonpé d'moun i doi pétèt konpran pa lèksprésyon, mé kréol i gard anou, i konpran sa, hein. Pou lé Malgash, lé Morisien, pran in kou d'kongn, sé kan i ariv aou in problèm dan la vi de tou lé zour, é donk nou apèl sa in kou d'kongn isi, hein, voilà. Hein, é kan ou ékri é ke ou zoué pa d'in instriman, mé ou zoué in ti pé de gitar, mèm si té machin, ou èd aou d'in instriman, plis piano, mé ou èd aou in ti pé du piano pou ékrir ? Non, pa ditou. Rien, ou ékri koman, avèk out téléfone, koi, ou anrozis, épi apré ou éséy shèrsh la mélodi ou mèm. Oubien sinon la mélodi sé lé studio ki shèrsh. Non, défoi mi pran in pé dé zinstrimantal sur YouTube konmsa, mé mi antrèn amoin la-dsi, mé apré, kan mi ariv an studio, bin, sé moin ki di, mi vé koman, koman, voilà. É ou ariv aprann dé zinstrimantal de séga, non ? Oui. Ah, néna alor ? Oui, néna. Bin, Konfians, ma ékri gras a instrimantal sur YouTube. Ah, dakor, an télécharjman légal. Voilà. Dakor, mi savé pa, mi savé ke lavé dé morso de rap, de tousa, machin, mé instrimantal, ouais. Ah, donk, sa i vé dir ke a La Rényon, néna dé jan ki post osi dé morso konmsa. É le fèt, é nou éshap anou in ti pé, mé zis pou ke lé jan ki rogard anou i konpran, kan ou pran in morso sur Internet konmsa la, hein, la pèrsone ki la fé l'instrimantal é ki la posté dési, hein, le riddim, hein, koman i apèl sa, néna dé droi d'otèr dési ? Non. Non, sé dé riddim gratui konmsa. Oui, voilà, oui, sé dé riddim gratui. Ah, dakor, alor. Épi ou pé aranz in ti pé, parske mi sipoz ke ou fé pa égzaktoman la mèm mélodi ke sur le riddim. Non, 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 non. Mé sé la baz, an fin de kont, le batman é tousa, mé apré, la mélodi é tout, bin, lé aranzé. Dakor, alor, OK, alor. É dan le studio ke ou la pasé konmsa la, lé jan ke té dan le studio la, hein, lété, prenons le cas avèk Sanji, par égzanp, ou sé li ki fé tout, li, la batri, le piano, la bas, tout, hein, mé kan ou ariv a... Ali osi i fé in group, mi pans. Ah, ali tousèl, sé in group, hein. Mé koman ou anrozis a Maurice ? Na in sèl mizisien, na plizièr laba ? Non, a Maurice, sé dé individuel, banna, sé shakinn gitar, basis, voilà. Le basis i ariv, le batèr i vien apré, shakinn son tour, konmsa, hein. É le son a Maurice, lé bien, lé gayar ? Ah oui, oui, i shanj de La Rényon, ouais. Hein. Sé pou aport in not koulèr a out mizik, ke ou la parti anrozistré a Maurice ? Oui, bin, mi voulé vréman anrozistré in son èk bann Morisien laba, parske mi èm bien zot son, la kalité, tousa la. É avèk ki donk ou la anrozistré laba ? Avèk Studio Scorpio. Ah bon ? Ouais. Dakor. Bon, bin, mi koné pa li, mé ma konèt ali bientô. OK, alor. Épi, ou néna in morso i apèl Konfians. Sé pa out promié morso. Non. Hein ? É ou néna in klip dési. D'ayèr, sé in morso ou la ékri na konbien d'tan, sa, a pé pré ? Bin, néna 5, 6 moi. Dakor. Oui. Hein, hein. É i diré aou ke si mi pran la gitar épi ke ou shant le morso. Oui, bien sûr. Nou éséy in kou ? OK, pa de sousi. Lé bon ? Lé bon. Hein ? Apré nou rovien, apré nou koz in ti pé sur out avnir. Lé bon, pa de sousi. Hein ? Lé bon, alé, lé parti, mi pran la gitar, pi nou fé le morso Konfians, dakor ? OK. OK, alé. Mi pansé ke ma vi trouv mon moitié, mé avèk le tan, tousala la bien shanzé. Mi voulé viv avèk ou in ti romans, é an plis an ou, mi navé konfians. Mi pansé ke ma vi trouv mon moitié, mé avèk le tan, tousala la bien shanzé. Mi voulé viv avèk ou in ti romans, é an plis an ou, mi navé konfians. Tout domoun otour té vien prévni amoin, é zot té di amoin, ou sé pa kèlkin de bien. Mé de mon koté amoin, mi té kroi pa sèrtin. Donk nou té gingn nout pin, rienk aou mavé bezoin. Avèk ou, mi té oi mon landemin, mi té oi pa okin fin. Dan mon kèr lamour té plin. Non, mé an fèt, moin la bien tronp amoin, mavé pa vi out Asté rès bien dan ton koin. Ma di aou osi, arèt tèks amoin, arèt téléfone amoin. Zordi sé bien la fin. É ma di aou ankor, arèt tèks amoin, arèt téléfone amoin. Zordi sé bien la fin. Mi pansé ke ma vi trouv mon moitié. Mé avèk le tan, tousa la bien shanzé. Mi voulé viv èk ou in ti romans. É an plis, an ou, mi navé konfians. Mi pansé ke ma vi trouv mon moitié. Mé avèk le tan, tousa la bien shanzé. Mi voulé viv èk ou in ti romans. É an plis, an ou, mi navé konfians. Na, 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 na. Oh, na, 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 na. Oh, oh. Oh, na, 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 na. Oh, na, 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 na. Oh, oh. Dopi k'ou la sort dan mon vi, dèk ou la ni pli zoli, mi san manèr la mi souri. Lé vré k'o débi té dir, mé moin la batayé. Ah oui, moin la pa largé. Ah, mi di mèrsi Bondié. Zordi, mi mèn pa la bèl vi, mé dopi k'ou la parti, mon kèr la andirsi. É mon konfians, oui, ou la trayi. La pi pèrsone pa gagné, mi mèt pa tout dan le mèm panié. Mé ma di aou osi, arèt tèks amoin, arèt téléfone amoin. Zordi sé bien la fin. É ma di aou ankor, arèt tèks amoin, arèt téléfone amoin. Zordi sé bien la fin. Mi pansé ke ma vi trouv mon moitié. Mé avèk le tan, tousa la bien shanzé. Mi voulé viv èk ou in ti romans. É an plis, an ou, mi navé konfians. Mi pansé ke ma vi trouv mon moitié. Mé avèk le tan, tousa la bien shanzé. É mi voulé viv èk ou in ti romans. É an plis, an ou, mi navé konfians. Ében, nou rovoila apré se morso Konfians, in. Lé long morso la. Ouais, ben oui, ouais. É se morso la, ou na le clip, ou na lodio. Forséman, li fera parti d'in évantuèl album, in. Oui. Ouais, ouais, ouais. Parske si nou parl de out fitir mizikal, in, di amoin talèr la ke out soué sera pétèt de la fin de lané de fèr in album, in. Mé la fin de lané i ariv la, in. É i rès ankor dé troi morso. É èske vréman nésésèr, d'apré ou, de fèr in album, in ? Ben, apré, nésésèr, moin, sété in rèv pou moin, an fin de kont. Donk, voilà, la, mi pouré réalizé, donk mi voi pa poukosa sa priv amoin de sa, an fèt. Ouais, ouais, ouais. Ouais, ouais. Mé lé pi tro rantab, in album, mintnan. Oui, mé apré, voilà, konm ma di, sé in kou d'kèr, sa, in ? Voilà, sé in kif, an fèt. Ouais, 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 in, ouais. Parske i paré ke kan ou donn out album, sé in pé konm ou donn in kart de vizit. Lé pa parèy ke ou di kèlkin, alé rogard mon morso sur internet, sa, lé diféran konplètman, in. Bah oui, sé sa. Mé mèm ke sa, apré, l'album, lé kalité son lé pa parèy. Ouais, sé vré, sé vré. Lé son lé myé, lé klèr, lé nèt, ouais, ouais, sé pa konm sur internet, in, dakor. É donk, kosa ou atann de la mizik, ou la, ke ou fé vréman in karièr dedan, oubien sé in job niméro 2, konm... Non, ben, an fèt, voilà, sé in pasion. In pasion, ouais. É apré, ben, la, mi fé la mizik pou le plézir, é na voir sak i donn apré, voilà. Ouais, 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 in. É ou na ankor kèlk morso konmsa, lé sou le koud oubien dan le tiroir, ke in zour va ankor resorti. Oui, oui. la, néna, néna. Néna, néna, sé pa sa ki mank. Ah oui, sé pa sa ki mank. É out bann morso i tourn touzour otour de lamour, oubien sinon néna dot sizé osi, tanzantan ? Bin non, néna dot sizé, konm Kozé Matant. Oui. Sé pa de lamour, sé plito la di la fé. Sa la di la fé, alor. Parske ou yèm osi morso la di la fé, alor, konmsa. I marsh bien, sa, in ? Ouais. Parske konm nou la ékout lé troi morso la, mi pans ke Kozé Matant, sé inn dé morso ke moin la plis émé, in, puiske sé vréman le trik kréol. Ah oui, bin, sa. Ah ouais, in, nou lé shanpion, nou, pou sa, pou la di la fé. In, nou koné Rényon sé dernié tan. Bon, pason. An tou ka, mèrsi bien, nou té kontan ke ou lété avèk nou zordi dan sèt émision. Bin, mèrsi azot, koi. In, dé ti remèrsiman a dé pèrsone bien partikilié, épi apré pétèt dé niméro de téléfone évantièlman, in. Oui, bin, big up Piment TV déza. Big up manager David ke lé la. Alor, si zot la bezoin pou lé prestasion é tousa, bin, mi donn le niméro 06 92 40 20 72. Bon, bon, lé ékri la, la, sé pou sa ou la vi, in. Alé, Richard, lès ali bien, la. Ou na in koulèr préféré, ou ? Rouge. Bin, Richard, an rouge, alor, in. Voilà. Épi, in ti big up pétèt a tout la fami osi, in. Ouais, bin, big up a tout ma fami, mèrsi sirtou a ma maman. É voilà, koi. Dakor, alor, OK. Bin, super, alor. Oui. Mèrsi bien, alor. Bin, mèrsi a vou. Nou rogard tout de suit le clip Kozé Matant. OK, lé bon. In ? In ti kozman kouyon, sa, non ? Non, pa kouyon, mé voilà. Non. Kan i di, bin, kan demoun i koz, lès kozé. Lès kozé. Voilà. Bin, lé bon. Demoun i koz, lès kozé. In, mé si Julie, sa èm sa. In ? Alé, nou retrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de l'artiste de la semaine. Alé, à bientôt. Bin, Audrey, bin oui, néna lontan, Audrey, voilà, é tout. Mi pansé, mi pansé. Michel, ya, ya. La kan mi sort, kan mi marsh dan shemin, nora touzour le mèm trin, nora touzour in moun pou ki pa moin. Mé nou pé fé tout sak nou vé, sa nora touzour in moun pou okipé. Kozé Matant. Mé alé, kozé, kozé, kozé matant. É si dan ton vi, ou na rienk sa pou fé. Mé alé, kozé, kozé, kozé matant. Pandan se tan, i kontinié d'avansé. Mé alé, kozé, kozé, kozé matant. É si dan ton vi, ou na rienk sa pou fé. Mé alé, kozé, kozé, kozé matant. Pandan se tan, i kontinié d'avansé. Ah oui, dan la vi, kan nou éséy de fé le bien, néna poin pèrsone i romark pa rien. Ah oui, dan la vi, le moin zafèr ke nou fé de mal, la nou va vréman mèt piman dan flam. É di, ou la koz pa isi, ou la fé le mal pa ba. La nou va ke zot i oi moin pli ba. Ou la koz pa isi, ou la fé le mal pa ba. La nou va ke zot i oi moin pli ba. Mé kozé, kozé, kozé matant. É si dan ton vi, ou na rienk sa pou fé. Mé alé, kozé, kozé, kozé matant. Pandan se tan, i kontinié d'avansé. Mé alé, kozé, kozé, kozé matant.